Ивгъуыд аз фӕззӕджы нӕ бӕстӕйы алы регионты дӕр ацыдысты кусӕг дӕсныйӕдты ерыстӕ World Skills, зӕгъгӕ. Цӕгат Ирыстонӕй 17 ӕрыгон специалисты банымадтой хуыздӕртыл. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой майдантӕ ӕмӕ премитӕй. Ныр та фӕсивӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсынц регионты ӕхсӕн ӕвзарӕн къӕпхӕнмӕ. Уый фӕстӕ та хуыздӕртӕ ацӕудзысты Казаньмӕ. Уым уыдзӕн ерысты финал. Фӕсивӕдӕн куыд цӕттӕ кӕнынц, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Дзигойты Ревмирӕйы фӕнды модельер суӕвын. Фараст къласы каст куы фӕцис, уӕд бацыд ахуыр кӕнынмӕ лицеймӕ. Ӕнтыстджынӕй кӕй ахуыр кодта, уымӕ гӕсгӕ йӕ бафӕндыд йӕ тыхтӕ WorldSkills, зӕгъгӕ, ерысты бавзарын. Ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ, Цӕгат Ирыстоны сси фыццаг. Ныртӕккӕ ӕрыгон дӕсны йӕ ахуыргӕнджытимӕ цӕттӕ кӕны ерысты иннӕ къӕпхӕнмӕ. Арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕндӕр регионы. Кӕд ӕркасты цы хӕслӕвӕрдтӕ уыдзӕн, уый нӕма зоны, уӕддӕр Ревмирӕ йӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕны. Мӕ хуыйӕм къабатӕ, кӕдон уыдзысты WorldSkills-ы. Хъуыды кӕнӕм, цӕмӕй рамбулӕм фыццаг бынат. Дзӕуджыхъӕуы политехникон техникумы студенттӕ та ерыстӕй ӕдзухдӕр хӕрзиуджытӕ сласынц. Ахӕм фӕсивӕдӕй ахуыргӕнджытӕ сӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссынц ӕмӕ сын ӕххуыс дӕр фӕкӕнынц. Багаты Давид бацахста фыццаг бынат регионы рог хӕдтулгӕтӕ цалцӕг кӕнынӕй. Регионты хсӕн къӕпхӕны та йӕ бахъӕудзӕн фӕсарӕйнаг хӕдтулгӕйы мотор сӕмбырд кӕнын. Фӕлӕ ӕрыгон лӕппуйӕн йӕ авналӕнтӕ къуындӕг сты, ахуыргӕнӕндоны ӕмбӕлгӕ кусӕнгарз нӕй хи бацӕттӕ кӕнынмӕ. Соревнованиты WorldSkills ын уыди фондз модулы, кӕцы хъуыди сӕххӕст кӕнын уыцы заданитӕ ӕмӕ иу дзы уыди райхалын коробка передач, иннӕ двигатель райхалын, ссарын йӕ неисправностьтӕ ӕмӕ хъуыди скусын кӕнын машинӕ, уымӕн дӕр афтӕ ссарын йӕ неисправностьтӕ, электрооборудование, ну, диагностикӕ дӕр. Мӕ иуылдӕр сӕ сӕххӕст кодтон. Ӕрыгон профессионалты ӕвдӕм ӕркасты финал уыдзӕн Казаны. Нӕ командӕйы ис 17 адӕймаджы, уыдон сӕхи къабӕзты нӕ республикӕйы сты хуыздӕртӕ. Фӕлӕ финалмӕ бахауыны размӕ сӕ хъӕуы раззагдӕр бынӕттӕ ӕвзарӕн къӕпхӕны бацахсын. Уыдон арӕзт ӕрцӕудзысты уалдзӕджы. Сейчас усиленно готовятся. Ӕрыгон профессионалты ӕвдӕм ӕркасты финал уыдзӕн Казаны. Нӕ командӕ ис 17 адӕймаджы. Уыдон сӕхи къабӕзты нӕ республикӕйы сты хуыздӕртӕ, фӕлӕ финалмӕ бахауыны размӕ сӕ хъӕуы раззагдӕр бынӕттӕ ӕвзарӕн къӕпхӕны бацахсын. Уыдон арӕзт ӕрцӕудзысты уалдзӕджы. Ныртӕккӕ кусӕг дӕсныйӕдтӕ фӕсивӕды хсӕн кӕнынц парахатдӕр. Уымӕн ӕвдисӕн ӕркаст WorldSkills-ы ӕрвылаз фылдӕрӕй-фылдӕр архайджытӕ кӕй ис, уый. Майы мингай фидӕны электриктӕ, хӕринаггӕнджытӕ, ӕндадзджытӕ ӕмӕ конструктортӕ сӕмбырд уыдзысты Казаны. Ерысты дзы алчидӕр равдисдзӕн йӕ арӕхстдзинад ӕмӕ йӕ дӕсныйады хуыздӕр суӕвыныл тох кӕндзӕн. Биджелты Бертӕ, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.